Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Eh, Manchilu chilufya tayari. I think twakumfwa sana mwana, elo abantu nabakulekelela nebo bili kuchingola. Chilufya tayari watuka sana ba president, elo ba Lusaka balakulekelela kwati bonse bakulekelela. Chilufya tayari gasi nyambile kuno, gasi nyambile kuno. Chilufya, Chilufya tayari, ba president tabakwasuka bonse, aba ministers tabakwasuka mwana. iPhone 4 bakada nebo kada. Chilufya tayari icheme nawe ufuma mu kifungo lero, nawe ufuma sales lero. Chilufya, Chilufya, Chilu, Chilu icheme, Chilu wachila, Chilu wa president mpwipwi njeleleni, Chilu wa president mpwipwi njeleleni. Ba president balekwelela Chilu wa president balikwata following ikulu sana, ikulu yakwati Chilu efyole chitafile tukalipa. Chilu ni pachingola pano. Chilu ngokonganyepo imbero. Chilu, Chilu, Chilufya tayari, Chilu, Chilu abakwelela nabo benyuko mwangala. I think wapitilisha mita, yapitilisha nangu ni mita yabamulonga kuno kulaba bapitilisha basapisha pamo bapelela. Chilu wapitilisha lero ba president if Chilu ba president, are you sure ba president ebale gasinya uruchingo na Chilu? Chilu towaisha bale gasinya Chilu tomwalesera ba minister ba mu PF kuno. Chilu, Chilu, Chilu wapitilisha. Chilu, Chilu ichindiki. Chilu mwikala patala na mwina patala lika uli mubemba iwe. Chilu, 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 Chilu no icheme uichefye. Nshikukwatira amashiwi ayasuma sana Chilu, nshikukwatira amashiwi amashiwi ayasuma sana Chilu. Nawe ufuma mu kifungo lero Chilu, ngolefu atwime pachingola Chilu natwishiba ulefu okutwipa utona ulona wa president. Chilu towakwanishe, Chilu towakwanishe. Leka okutuka bakateeka nga kupanga eshina Chilu, nga kupanga eshina panga eshina mu nshita imbi noti nga bakupera otumankucha otumangwe tumasha. Eh, manchilu Chilufya tayari, I think twakumfwa sana mwana, ero abantu nabakulekelela nebo bili kuchingola. Chilufya tayari watuka sana ba president, ero ba Lusaka balakulekelela kwati bonse bakulekelela. Chilufya tayari gasi nyambile kuno, gasi nyambile kuno. Chilufya, Chilufya tayari, ba president tabakwasuka bonse, aba ministers tabakwasuka mwana. iPhone 4 bakada nebo kada. Chilufya tayari icheme nawe ufuma mu kifungo lero, nawe ufuma sales lero. Chilufya, Chilufya, Chilu, Chilu icheme, Chilu wachila, Chilu wa president mpwipwi njeleleni, Chilu wa president mpwipwi njeleleni. Ba president balekwelela Chilu wa president balikwata following ikulu sana, ikulu yakwati Chilu efyole chitafile tukalipa. Chilu ni pachingola pano. Chilu ngokonganyepo imbero. Chilu, Chilu, Chilufya tayari, Chilu, Chilu abakwelela nabo benyuko mwangala. I think wapitilisha mita, yapitilisha nangu ni mita yabamulonga kuno kulaba bapitilisha basapisha pamo bapelela. Chilu wapitilisha lero ba president if Chilu ba president, are you sure ba president ebale gasinya uruchingo na Chilu? Chilu towaisha bale gasinya Chilu tomwalesera ba minister ba mu PF kuno. Chilu, Chilu, Chilu wapitilisha. Chilu, Chilu ichindiki. Chilu mwikala patala na mwina patala lika uli mubemba iwe. Chilu, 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 Chilu no icheme uichefye. Nshikukwatira amashiwi ayasuma sana Chilu, nshikukwatira amashiwi amashiwi ayasuma sana Chilu. Naufuma mu cifungo lelo. Chilu ngolefwa twime pa Chingola Chilu. Natwishiba ulefwa ukutwipaya utonaula wa president. Chilu tawakwanishe. Chilu tawakwanishe. Leka ukutuka bakateka. Nga kupanga ishina Chilu. Nga kupanga ishina, panga ishina mu nshita imbi. Noti nga bakupela utumankucha, utumangwe, tumasha. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.